Mi fydd boys y glas yn ei holau gyda chyfres newydd mewn hanner awr, ond y gyntaf o Studio BBC Cymru rwan. Dyma newyddion naw gyda Bethan Tris Roberts. Mae cyngor Gwynedd wedi cymeradwyo cynllun trydan dŵr yn eraru a hynny er pryderon rhai bobl leol am draffic trwm yn ystod y cyfnod adeiladu. Cwmni Quarry Battery sy'n datblygu'r syniad o ddefnyddio dwy chwarel wag rhwng Llanberis a wain fawr. Fe allai'r cynllun gostio 100 miliwn o buna a bwriad y datblygwyr ydy chwilio am fuddsoddwyr cyn dechrau adeiladu'r cynllun trydan ar alw. Dyma'n gohebydd amgylcheddol ni, Iolab Dafydd. Ers cloddio'r llechi, twll mawr ydy'r chwarel fawr ar fynydd CEMDi. Mi all hynny newid gyda miliona winio o ddŵr yn creu un gronfa yma ac un arall yn chwarel glynronwy ym lawr y llethyr ger Llanberis. Cyn cynhyrchu yn ni trwy bwmpio dŵr lawr twnel i dderbeini trydan, fe fydd rhai canodd o swyddi ar gael. Beth mwyaf dwi eisiau di bod, a ti wedi dweud, ys contractwyr lleol yn cael gwaith yma de. A hefyd, pe mae lle yn cael ei adeiladu, mae'n siwr gen i fynd y 200, 30, 300, a dwedyn ar ôl o orffan, 30-40 bo o bobl yma o hyn allu. Pledleisio o ddeuddeg i un wnaeth cynghorwyr gwynedd ar ôl ymweld â safle Glyn Rhonwy. Eisios mae dros filiwn o bunnau wedi wario ar baratoi'r safle. Yr er ochr arall i bentre Llanberis mae gwaith trydan dŵr di Norwig. Mae'n orsef bwer 1800 megawatt, cynllun trydan ar alw llawer mwy na Glyn Rhonwy. Tra bod nifer yn crysawu'r cynllun a dynyddio hen chwareli gwag, mae perchnogion tai ar lôn cefn di yn wain fawr yn bryderus. Mi fydd cyrbada trwm yn ei defnyddio i adeiladu argau i'w chlawr pentre. Dy'r ffordd ddim yn addas o gwbl i'r math yma drefnidiaeth. Dy'n gynnu ferch sydd yn cerdded y ffordd, mae'n beicio'r ffordd, so mae hi allan yn, do yn rheolaeth. Eh? A cynsyrn arall ydy yr, yr, hen waliau. Mae'r mae, mae tŷ hun yn, yn hen. O, y cwestiwn swn i'n ofyn ydy sylfaen y tŷ ddigon cadarn i'r sefyll y trafnidiaeth yma. Yn y cyfarfod cynllunio, rhoddwyd a gan y dasblygwyr ei bod yn fodlon i gynnal ar olwg o'r tai a gyngosod mesura i liniaru effeithiau'r traffig. We promised that we will look after those people and we will make sure that their houses are surveyed before and any that are under risk, we can put vibration monitoring devices in their houses. If there's any, but if there's any problems that go over the, uh, the limits set, then we can address those by slowing down the vehicles, changing the vehicles or moving the route slightly. or